Okay. Sile cu, an zaten, welcome, welcome. Tuzan i hin mi family talk ka ti ke cu ti. Tuzan i kan tonawknak a ruang bik le kan kawm ding mi cu i tawk ah U Lian si i, a bik takin hitawk US i tlawng a kainak thu thawn pehpar awkin, US ah hin tlawng kai hi mino tampi in, midang tampi in siseh kan rak kai cio i, a cemnet tiang kai timi le a cemnet tiang theh timi hi challenge ngaingai pakhat a si i, mino tampi hrang khalah. Cun cu lawng hman si loin pa dinhmun pakhat in, innsang pa dinhmun pakhat in, himi tlawng thawn pehpar awkin, tuni caan tiang le tui a ṭhehmi tiang, a zir ṭhehmi tiang, U Lian i zir ṭhehnak pawl hi keimah bulpak tlang ka uar zet i ka fak zet i, cumi ah khan ziang vekin si, bulpak ah harsatnak tivek maw, challenge tivek maw a neihmi um cun, tlawngkai thu thawn pehpar awkin family ah siseh, community ah siseh, kawhhran ah siseh, ziangtin ha a rak balance tivek tete thawn pehpar awkin cun U Lian hnen ihsin thucah duh tivek le forhfial duh timi tete pawl siseh, cun kanmah lam khal sisin, himi tlawng a kainak thawn pehpar awkin ziangvek thusu duh kan nei, ziangvek theihbet duh kan nei, timi tete pawl kha tuzan ah khan kawm tlang ding, pawlkom tlang ding kan si. Tuzan ah khan, tuzan i caan kan hman tikah kan zaten nel aw khawm zet i, nuam zet i, kan khat le khat kan zir awk dingmi kha tumtah bikmi a si i, cunah khan tuzan i rateltu sungkhat u le nau rualpi ti cu an zaten, iang lo, lungawi um zet i, cun midang a ratel dingmi kha in rak dawitu um si le cu khatin kan rak feh zut zo mei ke, kan rak tuah mei ke. Cunah U Lian vun thawk sila, nangmah lam ihsin introduction kan rak ngai ke cu. Sete tuzan ah Seli, ka lungawi. Nang hi, hi vek lam hi kan Lai ṭawng dan dan tilsep zawng deuh a si. Tilsep ti ka ti, hnihsuak vek bang nan Lai ṭawng si nan theithiam ko ding tiah. I ti thei zawng. Lamkal lan ti thotho. Si, lamkal maw, ke feh zawng. A yang va si kha le. A si, hi vek tete tawk khawmnak na run ruah cu ṭha ka ti lawlaw. Cusin, kanmah le kanmah tla kan nel awknak le, cusin, ziang kan ti kei, a cian kan pek awk duh maw, kan dil awk duh maw, cuvek hrangah mah unau za hrangah thil remcang zet a si, na tuah ṭha i, lungawi lawlaw. Cun nan zaten Belbel siseh, Mikmik siseh, cun mah Gracie siseh, mah Pensi siseh, nannih kha nan ra tel thei hai ti, tin tong a thei duh tla cun, khi na mah chan nu le pa pawl, mah chan pawl zaten um khawm hluar lo seh, a nuam zet sinsin ding famte maw? A san hi zat kan si ko nan, lungawi lawlaw, nan ra tel thei hai cun a hleice in a rak sisintu bik Lily khal maw? Lungawi zet ti kha hmaisa kha lungawi thu ka lo sim duh i. Cu titi ti fam cu ti aw, Lily thusuh bangin Bible tlawng kai ding hi ziangtik in han na thawk ti vun ruah cun in thei vek si mai, khualam i ka um lai le ka nauhak lai tla cun i minung yuyu taktak ka si ti nan thei ko i maw? I Pathian lamah tla cun feh feh lo lawlaw kha ka si. Cusin piantharnak tla hi cu ka theithiam lo lawlaw. Khua ka um lai tiangah, khua ka um lai lawng hman si lo. Singapore ah kum 11 ka um i kha nan theih bangin 96 ihsin ka feh i 2007 tiang. Cumi khalah hin Pathian thu hi si te tiang hman ka thei lo. Singapore ka um lai ah khan Singapore ah Laimi pawl kan khawm aw ṭheu i, iang lo Singapore Fellowship maw? Falam Christian Fellowship Singapore kan ti. Cunah kan rak khawm awk ṭheu tikah mihlun deuh ti fam cu khawm hruaitu vek hi kan rak ṭuan ṭheu. Cumi lai ah ka man ringringmi cu Zotung sayapa pakhat a um, pastor pa maw, i Singapore ah tlawng rak kai. A kum hi kha lai khan kum 55, kum 60 hrawng si ding. Ka chairman ṭuan ni kher kher ah khan, ka chairman ṭuan ni kher kher ah khan a rak khawm i Pathian thu sim dingin kha kan hruaitu pawl in rak sawm tikah a hmin cu ka mang nawn lo. Cumi ka rak ṭongmi cu, "Sayapa, ka lo uar si. Kei tu khami lai ah khan kum 24, 25 hrawng lawng si ka si maw? Tlawng kai hmanh hi ka paih nawn lo rori si khoi, nang tar zawng hnu i tlawng na kai hi cu ka lo lawm taktak si," ka ti. Cusin ka lo ngaisang si tin ka rak ṭong dah. Asinan Pathian thu ah ziangtluk a rak hmuh ruang i a rak pumpe aw ti kha cu ka khansa ban lo lawlaw. Nan theithiam ding ka zum maw? ka khansa ban lo, asinan a pumpek awknak lawng kha ka rak hmuh ban tawk si. Si, cutin Singapore ah, sorry, Malaysia kan feh i 2008 Mite suah hlan te, Mite kha April ni 5 a suak. Kei kha i February ni 8 maw? Mite suah hlan thla hnih hrawng cia khan ka piangthar, Siafa i thusimnak in maw? Cumi khan i Pathian i rundamnak ka fiang tein ka thei, ka nun khal kha i a danglam, asinan pianthar ve te khin nun hi a danglam hngal lo maw? Thinlung cun tumnak a nei zo. Mirang pawl i regenerate an ti kha maw? A si tikah kha a thar a thaw rero zo. Kuak le zu vek cu ka in phahphah, ka fawp phahphah nan i American kan thlen hnu kum hnih kim ah khan ka bang thei Pathian zarah. Cun kuak le zu ka ban theinak, a zu cu ka bang hngal si ko. Kuak kha ka ban theinak kha ziang ruang ka bang ti le, tuan cu kom awk si tikah sau deuh in introduction thawn maw? Zate run lo hlawm rengreng kha ka duh i. Si, si. Kan i tla tam sinsin i lo theih kan duh i maw? Si. Cucu i American ka ra thlen hnu ah khan Atlanta kum hnih kan um i cun ah Gospel Baptist ah kan khawm i ti. Khan ah khan Pathian thu kha i in cawm kan ti ke maw? Felfai tein i Pathian thu pastor pa kha Sia Zul si in sim i. Cun ah pakhat khami ka um ṭum khan thlarau lam tifam cu minung lam hi kan zoh a si le ziangvek rawl ṭha rawl sia kan ei khalah kan ṭhang ti aw. Kum khat, kum hnih, kum thum tin kan ṭhang rero thotho. Milian fa khal a ṭhang, mi farah fa khal a ṭhang. Rawl thaw ei khal kan ṭhang, rawl thaw ei lo khal kan ṭhang thotho si lo maw ti minung dan ah. San thlarau lam dan cu a mak zet mi cu maw? Kum 10 khal na piantharnak rei awla thlarau lam rawl ṭha te na ei lo si le na piangthar yu te na si, naute suak pek vek si ringring a theih. Thlarau lam ah maw? Piantharnak rei ruangah thlarau lam ṭhan a theih lo. Thlarau lam ṭhan thei ding cun ziang kan ti ke, i Pathian thu felfai te theih tam maw? Theih tam rori kha, zirhnak dik theih tam rori kha a ṭul. Cutikah ka hmuhmi pakhat cu, i pastor pa in zirhmi pakhat cu Korin kuatkhat tumpi 3 le cusin Korin kuatkhat tumpi 6 sungah, 3:16 sung, cusin 6:19 sungah, nannih hi man i leimi nan si ti nan thei lo maw si maw? Nannih cu Thlarau Thianghlim cennak temple nan si. Cui temple cu a thianghlim a ti. Maw? A thianghlim i cui temple a siatsuahtu cu Pathian khal in a siatsuah ding a ti. Cumi ka hmuh tikah cun zumtu mi piangthar ngaingai maw? Zumtu men, a hmin i Christian men si lo, nominal Christian si lo maw? Believer maw? Regenerated person kan ti ke cu ti. Born again person kha. Khami pa kha cu Pathian hrangah a taksa hi temple vek a ti. Cu kan sungah Thlarau Thianghlim um i, yang lo, Efesa 1 a tumpi 13, a tumpi 1 fate 13 sung khalah man i leimi Thlarau Thianghlim i seal maw, ṭasei khatmi kan si in ti. Curuangah khan Thlarau Thianghlim temple nan si ti kha, kan si ti kha ka vun fiang tikah, i keimah te ka thinlung ummi cu thianhlimnak kha ka duh. Taksa thianghlimnak tiah maw? Kan dam sungah perfectly in kan thianghlim thei dah lo ding nain keimah i tlin tawk in ka ti, ziah ti le kuak fawh hi khami ri ihsin maw, keimah i thlarau lam level malte ka ṭhang kan ti kei cu. Kuak fawh hi bal cikhat in ka hmu. Maw? Mi tampi an pianthar hnuah kuak an fawp ko nain conviction kan ngahmi, Thlarau Thianghlim in theihter dan ngai le ngai lo maw? Conviction kan ngahmi kha a bang aw lo i. Kei cun ka vun hmuh fiang tikah, oh, Thlarau Thianghlim temple kan si cun kuak ka ban ṭul a si ka ti. Cucu, cumi ruangah thianghlim lellel ding tinak si lo nain thianghlimnak ding step pakhat a si in ka hmu i maw? Curuangah thlacamnak thawn kuak ka bang thei. Kuak ban cu a ol maw ti cun a har lawlaw. Ka vun bang i nikhat, nihnih, nithumnak tla hi cun kuak bul vun sarih fawh sal rori ka duh. A har dan zia. Mi kuak rim ka theih hin ka thak suah so thei. Cutluk si a har zet. Asinain Thlarau Thianghlim le Pathian lamhruainak maw? Cumi in ka bang suak i cun Atlanta khan um nawn lo i tawk Seattle kan hung cer. 2011 ah. Hitawk Seattle kan hung cer tikah, hitawk Seattle kawhhran ah khan Bible tlawng program te an rak nei i, Southern Baptist hawi pehtlaih aw in maw? An rak neimi kha CLD an ti, CLD class an ti. Cumi cu ziang lo, diploma program si. Maw, UU te kan ti men ke ti Lai ṭong in, degree ngaingai si lo, diploma si. Cumi ah khan kan kawhhran ah tlawng um i malte ka vun kai tikah, ziang kan ti ke, Pathian thu hi ka vun theithiam, si te tia te teng ka vun theithiam vivo. Hlan ah cun Bible kan rak siar men i maw? A tlawng ngai vun kai lo cun theih a rak theih lo. Cutikah cui tlawng kha diploma program a si nain theih ding cu kai le kai lo a danglamnak ah ka vun kai ve ten, thuṭhimnak ah New Testament survey ti vek, Old Testament survey ti vek kha kan vun zir tikah cun ka zum vek hi rak si lo lawlaw. Khi Pathian thu theih a ṭul dan kha ka vun thei thok. Asinain cumi ka kai si khalin hi seminary ngai, Bible tlawng ngai kai ding kha cu kha ka thinlung khalah a um lo. A um hrih cuang lo. A san ka zir ke, knowledge ka nei ding ti hrawng kha keimah i ruahnak le ka rak tumnak meimei si. Asinain Bible tlawng kai ding i i turtu pakhat cu ziang lo, eldership maw? Eldership timi kha kan zir. Eldership timi kan zir tikah Bible i elder timi cu taktak ahcun tu kannih cun pastor kan ti, elder kan ti maw, taktak ah kan kha level khat an rak si cu. Ka vun hmu fiang i cuihsin elder cu pastor a si ti ka thei ko, ka vun thei thok. Cuihsin asinain elder lakah pastor hna ṭuan lo i elder rak ṭuan khal theih thotho maw? Preaching ministry ṭuan lo khalin. San ka vun fiangmi cu elder, khami eldership cabu kan vun zir khan pastor ṭuan i a thupitnak ka vun hmu i cuihsin ziang a ti kei, evangelism i thupitnak khal ka vun hmu. Cucun, rawngbawl hi a ṭul a simi hi Pathian thu thei lo an um a si ti kha keimah ten ka vun ruat thok. Asinain keimah ka thei maw ti le, ka theimi cu si te tia lawng si lai. Asinain keimah nunnak ah conviction um famte maw? Zir duhnak, zir peh duhnak ding a um. Khatin kan vun zir i, malai kan vun zir, kan vun graduate hai. Cun pakhat hri a ummi cu, cumi lo ah Pu Fung Dun kha nan thei maw? Tui ka pi sungkhat maw? Ka nuinu ka pi sungkhat Pu Fung Dun hi hinah um. Cumi i thih ṭum ah khan khawm hruai ding in ti, keimah khan maw? Cun ah ziang Bible hau ka siar ding aw ka ti, Bible kha ka hawl rero i, cumi i ka vun hmuhmi cu Galati tumpi 1, a fate 6 ihsin 9 tiang kha ka vun hmu. Cumi ka vun hmuhmi cu ziang ha a si ti le, Paul in Galati pawl hnen i ca kuatmi kha a si. Aw, nannih Galati mi aa pawl, zoso lo bumtu, nan hnen i Thuthang Ṭha kan lo simmi ihsin ziangah so nan pial, a ti maw? Nan hnen i Thuthang Ṭha ka lo simmi kal i maw, san cim bet maw? Kal i a lo simtu cu camsiat in um seh, a ti. Vancungmi khal in siseh, kanmah lakmi khal in siseh, hi kan lo simmi Thuthang Ṭha kal i a lo simtu um cu camsiat in um seh ti, camsiat in um seh ti kha voi hnih a set ṭaih. Cutikah kan Lai ṭong khalah siseh, ziangvek bata sapi khalah voi hnih maw, voi hnih set ṭaih kan ṭong cun kan serious tinak si cu maw? Ti maw? Tu Greek literature khalah, Greek sapi khalah kha vek i voi hnih set ṭaih a ṭongmi cu a serious tuk. Cun ka vun hmuhmi cu Thuthang Ṭha phuan hi a va thupi ve maw? Mi tampi in Thuthang Ṭha kan phuang an ti, Thuthang Ṭha ngaingai an phuang lo timi hi ka vun thliar dang thei tikah ka phuan a ṭul a si timi kha khami Bible bung cang ka siar ihsin conviction ka ngah i cu veten Bible tlawng ka kai peh a ṭul a si tiin kha ka thok. Cun Bible tlawng ka kai ding tikah ka hmailam ah ziang ka tuah duh timi kha ka nei cia. Maw, seminary ka kai ding ngaingai tikah, ka ṭheh le cumi ka tuah ding, khami ka tuah ding ti men in ka nei lo. Asan mi hnenah cun fiang tukin cumi ka tuah ding ti rel kha cu a mawi lo maw? Khi i duhdui ṭong vek ah tla kan cang ding. Asan keimah i thinlung rori ah cun ka kai ding, ka thei tawkin Pathian hna ka ṭuan ding Thuthang Ṭha maw? Paul i simmi vek Thuthang Ṭha ngaingai a deumi si lo, a ṭuh si lo, Thuthang Ṭha ngai ka phuang ding timi conviction nei in khatin Bible tlawng kai thok ka si. 2018 ihsin kha, tui Louisville maw, Southern Baptist ah kha ka rak kai thok. Asan ka kai thok dan kha pakhat ka lo sim leh ding i a harsa zetmi ummi le Pathian ih khua in khansakmi mak tuk ka timi cu. Kha Atlanta kum 2, mitui ka lo sim zo bangin kum 2 kan um zo ka ti tio. Khami 2009 kan thleng ih 2010 ihsin kha GED kha ka phi duh. Khami lai ih ka rak tumtahmi GED cu ziang ha ti le, GED ka ong a si le college ka kai kei ti. Khatin tlawng ka kai peh vivo ding ih hna ṭha ka ṭuan lehnak ah ka ti. Keimah cun computer science ti vek, computer lampang kha kai ka rak duh male, ka saih gu zin cun. Cutikah thla ka cam ih GED phi ding khan, Bawipa, GED hi in ongter aw. Maw? Kei in zianghman credit ka la lo ding, i ongter a si le nangmah i ongter a si ti rori mi hmuahhmuah hnen khal ka sim ning ka ti. Tetti khal ka khan ning ka ti. Cutikah GED phi dingin ka va feh ih ka phitnak san cu khami ESL kan kai ah khan level 6 in ongter hngal ih maw? Khati phi thei kha ka si ih ABE test an ti, Adult Basic Education timi kha in phiter hngal ih kha cun GED phi dingin ka qualify. Asinain ca zoh ding um maw ti le pakhat hman ca zoh ding um lo. Cutikah internet ah zoh ding khal ka hawl rero, ka hmu lo lawlaw. Pakhat khal ka hmu lo ih cutikah khati thla ka cam si, zumnak rori in ka va phi. Ka va phi tikah bata nga kan phi. Tio, bata nga kan phi, tincha um, science um ti, history le reading a um. Cun pakhat kha amah English ah kha sasi sakung kan ti ka zu essay kha maw? Khami ngan ding khal a um. Cucu ka va phi top ih tui ka lo simmi khal hi Pathian ih theihmi si. Preparation pakhat hman nei lo rori in GED ka phi ih kha nikhat pakhat kan phi, zarh khat sungah kan ṭheh. A hmai zarh ah result ra suak cu bata li ka ong hngal. Bata li ka ong ih khami essay kan phimi kha cu state in kha maw, amah pi ne in maw, state in kha a test mi kha an state ih zoh dingmi si. Sasa kong ka tuahmi khal kha khai ih bata li ka on thluh hnu zarh hnihnak hrawngah maw? Zarh hnihnak hrawngah maw, a ra suak ih khatin ka ong. Tetti ka vun khan ih kawhhran sungah in zum lotu hman an um lai cu tluk si. Asinain cuih GED ka ongmi kha keimah ih tumtahnak ahcun ih leitlun tlawngkainak dingah tio ka ret. Cu 2010 ah ka ong ih cu maw? 2010, a si, 2010 hrawngah, 2010 cem zawng ah si ka ong. Asinain tlawngkai ngah lo in ka um, leitlun tlawng kan ti ke cu maw, ka tummi kha kai ngah lo. San cu Seattle lamah kan hung ih khatin ih diploma course vek ka kai vivo. San Bible tlawng ngai ka vun kai duh ciah cun GED na nei maw ti kha sin so. Cutikah ka nei ka ti. Ziangahtile hi lam ih Bible tlawng ta ma na mau rak ko ih phone rak kai. Ziang lo, cucu ih Bible tlawng ka vun siau tikah, hi lam Bible tlawng kai master kai ding cun bachelor ngah ṭul cu maw kha nan thei ko ti. Bachelor kai lo cun master kai thei lo, asinain Pathian remruah a mangbang thlak, a mangbangza ummi cu requirement le an rak neihmi le mi an bawm duh ruangah maw, kum 35 a kim zomi pa, maw, nu khal siseh ti. GED certificate a si lo le, ziang kan ti, TOEFL maw? Khavek neimi kha master ah kha luh awi a ti. San luh dan dingah khan direct in master course kha cu, kan zirmi cu master course a si nain, amah kha diploma program in 24 hour credit kha, diploma program in kha mi an ret. Cui 24 hour credit kha ziang lo, 2.5 GPA maw? 3.0 GPA sawn si. A B kha maw? Minimum B ngah le kha, khai 24 credit hour khal kha, amah M.Div credit hour kha transfer thluh ding ti si. Curuangah ka rel duh sawn cu, khami GED ka rak kaimi in Pathian remruahnak thawn maw, khati tlawng ka lut thei ka si. 2018 ihsin tlawng ka lut ih cu ihsin khami anmai require vek khan diploma program in ka lut lawk. Cucu 24 hour credit cu le Kawl ṭawng cun bata 8 kan ti men ning maw, bata khat kha credit 3 si. Bata 8 kha a mal bik bi ai tam hlir in ka ong thei. Cutikah khan anmah khan in lek khan ih khatin M.Div khat in ka lut ih tlawngkai thok a si. So ka lo sim zo bang ka tlawngkai thok cu Pathian Thuthang ṭha felfai te ka sim theinak dingah ti ih tlawngkai kha ka si. So, a sunglawi a ropi khawp mai, tui, GED na rak timtuah awk lai ihsin ka ti kei cu, cumi timtuah awknak, preparation le, khami na rak, lamzin na rak zawh mi kha, nang cun tui tlawng M.Div, Bible tlawng ṭheh ding, cumi tiang cun na rak hmu ban hrih lo kan ti kei cun tumtahnak tla rak tel hrih lo nain, cumi na tumtahnak le cumi na timtuahnak pawl hmuahhmuah kha Pathian in, himi lamzin, Bible tlawng ṭhehnak le Bible tlawng kainak ding lamah a rung lo hersak cu, tati, mangbangza zet si ka ti. Cun tlawngca tla na ti thei zet ding ting ka ruat. Ziang lo, nangmah na zuamnak thawn tla si ding ih, cun, Pathian lo ṭanpinak thawn, ol lo si, keimah tla tawkfang nawn tawk ah tlawng ka kai ve ih, B ka ngah lo caan hi, a tampi ve. Ṭum khat tla cu ka GPA a low tuk ih, ziang ka ti, ih, ka ngahmi si lo ah ka hman, ka nei aw lam. Ti vek deuh ka si. Mangbangza zet si, Pathian, a lo hruainak. Cun tlawngkai lam kan vun rel ruangah khan, tui 2022 December ah khan, Master, M.Div kha na ṭheh ih, cumi thawn pehpar awk in ziangmi major kan ti ding maw, ziangmi vek cia a si, timi kha, in vun sim bet thei ding maw? Si, cutin tlawngkai kha ka vun kai thok si. M.Div cu Master of Divinity ti kha si mai maw? Kan zir zat bata hi, a bata in ziangzat hrawng si pei. 30, oh, kei ka zir zat hi 32 hrawng si. A credit hour in 94 um. 94 um ih maw? Khami kha si. Cun ah M.Div zir tikah hin lancawng tampi um, lancawng ti cu ṭhenkhat cu kha teaching hrangah, teaching hrimhrim tla um maw? Ṭhenkhat cu apologetics an ti. Apologetics cu zumnak humhim lam kan ti kei cu ti. Mi in Christian zumnak kha, in dodal le in ra zuam, in ra hniksak si le kha ve rak el thiam dingin maw apologetics an ti ti. Kha ve khal a um cu sin, ministry phunphun, thuṭhennak ah worship ministry ti vek a phunphun a um, pastor ministry khal a um ih, curuangah kei kai cang ding cun ka ti. Hmailam ah Pathian in ziang i hruai ding cu ka thei lo nain, pastor ministry ka la. Curuangah ka M.Div ka ṭhehmi hi pastor concentration kan ti kei cu ti. Cumi thaw khan i ka ṭheh. Pathian in hmailam ah ziangtin i ko ding, i hruai ding ti cu ka thei lo lawlaw. Pastor ka va ṭuan ding, ṭuan lo ding ti khal zianghman ka thei lo nain, ziangahtile, i mi Thuthang ṭha ka sim ding ahcun cawm thei tiang dinhmun i ka si a ṭul tiin keimah le keimah conviction ka neih ruangah kha maw? Khami kha ka laknak sawn a si. Ka M.Div ka ṭheh cu a pastor concentration kan ti kei cu ti. Cumi thawn ka ṭheh. Si rori, a lungawi um nasa cun kan U Lian ih, graduate ni ah khan keimah tla, keimah le, Mabel Indiana ihsin kan va tel ve ih kan pahnih in, cun, sungkhat unau dang pawl thawn khitawk kan tong aw hai ciam, kan tong aw hai. Gracie tla, maw, ra tel le. Gracie. Cun khami ni ah khan kan khua ih tui Salom Thang kha, anih kha, M.Div thotho ti aw, cun anih kha apologetic lam kha, khami thawn tlawng a ṭheh in ka rak thei. Cumi kha, amah tla kan tong ih, U Lian thawn, keimah ka theihmi, bulpak ka theihmi cu U Lian le Salom Thang kha, khami ni ah khan rak graduate ve ve, ka lungawipi nasa. Shalom Hre bang ti aw. Oh, Salom Thang ka ti, sorry, Salom Hre sawn si. Ya, cun kanmah pensi siseh, Pu Mik le, Gracie Mabel lamah malte caan kan vun her ta ding ih, U Lian ih hiti tlawng a kainak le tlawng a ṭheh sawn ah hi kan lungawipi cio ding ka zum ih, cumi ah khan kanmah lam in teh ziangmi si, lungawinak, ṭongkam ti vek tete maw, appreciate, ṭongkam vek tete maw, simnak caan kha malai ka rung ong ta kei cu tio. Pu Mik nang thok hen. Mi khat tla kan hun phelh ve thlang kei cu hi upat lam cun mi khat khat tla ka ṭul ve thlang si maw? Mai rem ti dan dan si mai. A ti ma, mai u le maw? Mai u le rori ti, duhthlan ding a tam tuk lai ah hin Pathian duhnak hril i a tlawng tiang ṭheh a suak dinhmun a va thlen tikah cu kei tla a degree lak kha ka rak thei lo nain ka rak thei i ka thinlung khal in ka lungawipi tuk. Cule a sungkua si ding khi a va nuam awm ve aw ka ti. Tu amah, nangmah Lili thawn khal kan rel ṭheu i, nupi kan nei ke, sungkua kan cawm ding i, pa bik in, pa bik i dinhmun hi, Pathian thei lo in leitlun nomnak men ah, zu le sa tla in men sile cu sungkua hi a va rethei ve, a va rethei awm ve aw kan ti ṭheu i, cuvek ka von ruah hi cun, an innsungsang khal hi Thlarau Thianghlim a umpi ding ti ka fiang tuk i, cule, U Lian hi cu amah khal awkam zaang cia si in, tu i Zoom meeting lo khalah ka aan hai caan, ziang tinkim, mangbang caan, a phunphun reason tampi ruang i ka thinlung a vaivuan caan khal i ka phone ṭheu mi si mai. Ani in awkam zaang zetin, kan thusuhmi ti tla hi, ani hi, ziang so, critical thinking kan ti ke ti. Thu kan, a thu pakhat parah hin thu leh vawh vi theinak hi ani a thluak ṭha cia i ni original i sin. Ti vekin in rak hnem i, cuti vekin na ti ning si, cuti vek, cuti vek umdan si, ti vek tla hin mah tla hi ka rinsan zet i. Rinsan bikmi a si lei ah tiin Pathian a duhmi a vun si tikah hi ka lungawipi tuk. Kan dung tla cu Bible tla cu kan zir le kei cu tla an ti nge nge. Kei khal in, si e, na man remcang ahcun kan zir le kei cu ka ti ta i. I Lai ṭong rori ti, Lai ṭong rori hi ti in run sim thei ding a si tla cun tuzan i a run, Bible a tlawng kai, Bible tlawng a kai tannak thu le a piantharnak thu pawl maldek vun ngai hman khin, ka fiang zet. A ngai nuam ka ti. Khi YouTube ti vek ah le online ti vek ah hin Pathian thu ti vek te cu siar ve ringring ko nain khatlam ah cun, fiang khi a har ve zet. Coach a si lo le khawn kaihruaitu ngai le khi vek a um lo tikah hin ka fiang thei lem lo. Ka fiang thei lo tinak cu si lo in maw? Thil, kha tuzan i in vun sim tikah ka fiang thar ka van ti duh sawn cu tu i Bible a context tla khi a malte a vun rel tikah khan thei duh, thei hiarnak tla kha thinlung ah a vung um mai ti ka vun ti duhnak cu. Cule khawn a ve tete kha si, Pathian khal in, hmailam caan khalah a ṭha bik in lam a hruai ke, a tumtahmi Pathian amah, a rian i a rawngbawltu, thlarau hlau tampi kaihruaitu si dingah Pathian run hmang hram seh ti kha kei, ka run sim duhmi le, lungawipinak siseh, lungawi. Lungawi. Lungawi maw, lungawi. Lungawi um e. Next, zo si feh duh. Upa kha rung lut ding, upa kan lo hmuak, kan lungawi. Tu kha U Lian i tlawng kai thawn pehpar awk in komnak kan neihmi si i, kanmah i, ia lo, unau lak ihsin U Lian hnen i kan sim duhmi, lungawi thusimnak ka ti ke cu, cumi kha caan tawi tein kan hman laifang kha si. Cunah mah bel tio tu kha. Keimah ka run cuh ke malte question pahnih, question pakhat le lungawi thusim ti sehla malte, thazaang pek awk phah ka ti ke cu lungawi thusim phah thawn pahnih si ding. Pakhat question nang ka thawk sawn ding. U Lian ka sut duhmi cu ti, hi fa tla pathum an nei. 2018 lai tla cu mi hman an hak lai ding cu maw? Sushi tla ṭuan si, cule khawn innsang nei an si, anmah tla an sinpi lo ti tikah, iang ka ti ding. An deuh lo ka ti ke cu mah sungah cumi dinhmun tiang in si kho kan, nan si dih. Kanmah state ka tawk um rori si tikah kan thei awk tikah, i what makes you keep going ti hi ka lo sut hmaisa duh. I kan zate hrangah ka ti ke cu ti iang a ti le khawn kannih kha le khawn harsa caan kan ton caan ah iang tin si, what will make us keep going ti hrawng in ti. Thazaang peknak kha a tawi thei, a tawi zong ka ti ke cu, khami kha duak tin vun share thei ka mu ti kha ka lo sut hmaisa duh. Si. It's a very good question ka ti ke tio, si rori. A hmaisa khami tlawng ka kai lai khalah, "Bel, na man maw?" kan lo ti. Na ra hnum hno ringring i lungawi tuk lawlaw ka hngilh dah lo maw? Ziang tile nan theih bangin nitin ni sarih sung rori susi kan ṭuan tikah kan man lo si. Ziang ruangah hiti carcar ka kai thei ka ti le, mi tu kha ka run mention ko, ka kainak san cu. Ziang tile, ka target le keimah intention ngaingai maw? Cusin conviction kha tumpi ka nei, minung lam i ka phurnak men si lo, ka zum lo. Ziang tile, Pathian in in theihter le in hruai si ka zum. Ziang tile, Pathian dungtun ringring in nungtu ka si, ka vun theih hnu khalah khan hiti conviction kha ngah lo li cu ka si cuang lo maw? Pathian thu ka vun theih fiang ruang i vun hmu kha ka si. Hna kan ṭuan phah taktak a ni sarih kan ṭuan tikah a cang ahcun cazoh caan hman kan nei lo, ka nei lo tluk ve kan um. Cutikah a har na ti maw ti cun har ka ti lawlaw. Asinain ka hrangah a si lo ti kha ka thei. Cusin khami ziang ruangah ka tum carcar ti a si le, hla phuahtu pakhat i hla kha nan thei dah maw? Ka kut lawngin ka kai ngam ding maw? Maw? Kha, ka kut lawngin ka kai ding maw ti hla kha nan thei tio. Kut lawngin Bawi Jesuh cibai ka buk ngam ding maw ti hla kha nan thei ding ka zum. Khami hla kha cumi lai ah khan a phuahtu zo si ti khal ka thei lo maw? A sang kei hmuh ban cu mi piangthar pakhat ka si i vanram ka thlen tikah Bawi Jesuh hi ka kut lawng ka kaih ding timi kha, hla phuahtu i hla phuahmi kha, khami kha si ka nunnak i mawngtu bik. Ziangahtile Pathian Fapa rori minung ah rung cang i tio kha, minung menmen si lo maw, Bawi Jesuh kha God the Son rori si. Minung ah rung cang i misual ai ah a thi, ka hrangah a thi, amai ruangah rundamnak ka co i van ka kai ding ti ka thei tikah kut lawng i kaih men kha ka duh lo i thlarau hlo pakhat tal kaih ka duh. Thlarau hlo pakhat tal kan kai a si le vancung ram ah laksawng ka ngah ding. Maw, leitlun hrang i keimah hlawknak ding a si lo, vancung ram ah laksawng ka ngah kei, cui laksawng i pekmi thawn in Bawi Jesuh kha cibai ka buk sal duh. Cumi pakhat si i mawngtu bik. Curuangah si i hmuh khawh lo caan a um, fale tlawng, thla le tlawng hmuahhmuah buai caan a um, sinan kut lawng in Bawi Jesuh ka kai ngam lo, ka kai huam lo, laksawng pakhat tal, aman laksawng i pek e, khami i pekmi khan amah cibai ka buk sal ding timi rori kha. Cumi si i mawngtu bik. Cu lo i leilung tlun ah keng le kap in good job in ti dingmi kha si te tiah hman pakhat hman ka beisei lo. Credit ummi hmuahhmuah kha Pathian hnenah ka lo hlan thluh ka ti. Cun mi tu ka run mention ngai lo i GED ka phit lai ah khan Pathian hnenah ka ṭongkam ciah cu cumi si. Credit ummi hmuahhmuah Bawipa nangmah ka lo pe thluh ding tiin ka rak ti ciami si. Cumi si i yang lo peh vivo thei ding i, tlawngkai thei ding i, i mawngtu bik cu. Cumi si, Pathian cibai buk, mah Jesuh Khrih cibai buk salnak ah. Lungawi. Si. Cumi kha yang a ti len khon, life ah hin ni kan, kei khal ka struggle ve phah phah lai ti. Ka fight ve reu lai, cun ah khan kha pakhat ka notice mi cun ah ka lo sut mi si. Cun, lungawi thusim le fakawknak ti sela. Ti, mi sungkua pastor an ṭuan maw, family in khan cumi kei ka pa pastor an si, cumi an si, ka naupa, ka upa pastor kai, cuvek, cuvek ti an vun ti ah hin khi. Tu ihsin cun keimah chan kha siseh, tu Pu Lian ta tlawng a ṭheh maw, sungkua ihsin hi vek tlawng ṭheh suak nan um thei hi cu, sungkua khal ah hin hi, sungkua khal nan cawisang hle hle in ka feel. Tu neta kitawk kan va feh tla kha, an ṭheh cio kan i tla kei ka pu maw, kai, ka kiang li thawn tla kan to lai khan kha, Laimi kiangah kan to ngah, kan i tla kha Laimi rak to rak um ve i. Zong tak an va fehpi kha cu ka thei ciah nawn lo nan, cu kan to i, ka thei hai lo nan, ka ti ve top, aw, ka pu tlawng ṭheh ka ti kha. Ka hmai hngal thlang ka ti kei cu, yang ka ti ding, amah Pathian thu lam ah ka seh. Culen, pahnihnak ah, sungkua, Pu Lian cu sungkua duhdawttu khal si rere i, ngaihsak hai Singapore rat tlun kha, Singapore sin rat tlun kha leng khon kan ngai nai, sungkua tla ngai nai amah hi. Cun ah hin sungkua hrang khal ah cem in a kai tla hin ka feel. Ti sela a sual lo. Cun ah hin hi a kai ṭhehnak pinak hi ka fak zet. Tu Lili thawng khal siseh, kan busy tuk i paih lo caan tla cu mun phah nan, cumi mah pu tete, himi maw Bible tlawng hi vek ṭheh thei, a um si, kan nih i hmang tuah lo tla cu, a cui zang khate men kan va pok kei cu ka ti kha. CA, CA ti uli tla cun, Ti duh sawn mi cu ziang tlukin zohṭhim tlak zia maw? Lungawi caan i lungawipi hleice ka ti kei cu. Cumi kha, cumi lo fak rori in khan lo pan kan si. Cumi kha si, kei ka sim duh cu si la. Lungawi. Par un kian ta ke, upa, na remcang len. Upa Pensin a run lo kian si cu, na kan Aw, tu ka lut pang si, van rel ta u, nanmah kha ka rak lo ngai ding nau le pawl kha. Aw, ya, ya. Ka rak lo ngai ding nan ṭong kha van rel u, van rel u. Okay. Silen keimah ka rak sim kei tio. CMICB ka U Lian i tu MDiv a vun ṭhehnak le tu a ṭheh sin khi malte ka rak mangbang deuh keimah khal ya tilen yang mi saw kai aw, yang mi saw tumtah timi khi tin kanmah le mah kan thurel ah siseh cun yang hman khi kan rak thei lo tikah tu zan vekin khi caan simfiangnak caan pekin tin ṭha tin vun simfiang tikah tla khi ka lo phurpi zet cun Pathian i lo hruai dan khi tete ṭha rori in khatin tete khannak te thawn i run sim tikah khin thazaang tla um zet cun a hleice i yang si a ṭha zet ka timi cu tu san ah khin zirnak dik le mitute i yang lo thlarau lam i a ṭhan dan thu, na ṭhan dan thu na vun rel i zirnak dik Pathian thu theih dan i ṭhan hnu i thlarau lam i na pitlin dan timi kha na vun timi khi thazaang ka ngah zet yang a tilen tu san ah zirnak tampi um Pathian thu lam ah tla sinan zirnak dik ti kan theih ngah lo cun thlarau lam i thlarau lam ṭhanso khi a um lo ti, si tikah khin cumi khi, cumi a lo rak ṭhangtermi khi ka hmuh tikah tla khin yang tlukin kanmah mino hrangah ṭhangthar laimi pawl hrangah zirnak dik khi a va thupi ve timi khi ka hmu ngai i khami tu na nunnak ihsin tla thazaang tampi ka ngah. Cun hmailam ah tla tu tiang lo hruai zotu cu Pathian a si bangin hmailam ah tla Pathian in lam lo hruai ning ti ka zum i tu nangmah i na tumtahmi tla pastor a si, pastoral ministry na rak lakmi si tikah ti Pathian in amah a hnaṭuantu pastor a si ah, asiloah amah i a thuthang ṭha phuangtu, rundamnak tampi midang hnen i sim phuangtu ah khin khi lo hmang vivo hram seh timi khi ka thlacamnak si. Cun mite Bible i ti zo vekin kan sungah khin kan zoh a si len tu ka pa lamah ti i Pathian hnaṭuantu le cun Bible tlawng ṭheh fel khi kan mal zet. Cumi si tikah tu kanmah sungah tla zohṭhim tlak zetin tin U Lian in run ṭheh tikah tla khin khi tu nau le hrangah siseh cun tu kan sungah tla i emergency in crusade in tuahsak thei ke maw lo le hmanah hi cu ka si herh tuk e ti hmanah khin khi midang si ah zo dang kawh rero ṭul lo in tu nangmah U Lian tla khi kan lo ko thei tikah khin kimi rori hmanah khin midang ciamco thupi hlapi sim a va si cuang lo i mah sung rori hman sim ning tampi kan nei lai timi kha kan thinlung ah, na thinlung ah tla khin tampi in ruatsak ke. Cun tuzan i kan tuah vekin kan sung ka vun ka thinlung ah a ra suak cihmi pakhat cu kan sung tla i Pathian zaangfahnak in Zoom san, IT san sisi Zoom in tla midang hman crusade zan khat zan hnih zarh khat hman an tuah ṭheu sisi kannih tla kan tuah le kei cu timi kha ra suak tikah tu mi zan vekin khi i thazaang tla tampi ka ngah cun ka lo lungawipi tuk. Cun minung pakhat lawng pa bik, innsang pa bik vun si zo tikah cun yang tlukin nau le siseh, cun hinah ka mau in siseh, a rak lo support zet timi khi a lang i Pathian hna ṭuan, hmailam ṭuan pe vivonak ah tla nan sungza in lo, Pathian lo thluasuah hram seh ti kha si ka sim duhmi cu lungawi. Lungawi tuk maw, Ma Pen? Lungawi tuk. Amen, amen. Selepi do, Gracie gu phei kho ya ti ṭul ding a. Ka u ka ring men tum nan si. Se, nang cu a graduate ni tla kha kan feh hai cu tla. Yeah. Extra bonus na nei rel ding. Kei tla, na graduation ka zoh in kha, khi motivation ka ngah zet. Khami ah khan, va um sin sela te kha, ka ruat te kha, a nuam hmel tuk. Thinlung ah tla a hlem mi kha che, i sungkhat le pawl in tla khi in Keimah tlan kha ka lo proud tuk cu khami ah khan. Khi, himi nomnak khi kha mah lawng hman si lo in kan sungkua pawl tla kha kan ti nuam thei timi kha ka feel tuk. Le Pathian in lam lo hruai i tu himi nangmah tla na ṭheh suak thei kan lungawi tuk. Hmailam caan ah khan seh Pathian in, Pathian hna na ṭuannak ah lam lo hruai in lo hram seh. Amen, amen. Lungawi tuk maw? Se Upar Chan. Ai ka rong lut tlai, sorry, rori si 6 ah kan rong lut ding kan nang ka rak hngilh cu kan keimah te kha exer ka rak tuar lo i. Nga tuk, nga tuk. Na rong lut thei kan lungawi. Ale, ale. Ti vekin Zoom ulian komnak tla nan ron ti nan fel tuk li si bik ding ka zum i na fel nasa nan zaten nan rak lut ṭhep ṭhi hai ka lungawi zet. Nau le felfai te nan si nan zaten ti nan zate par khalah lungawi ka ron lo sim duh. Cun na ulian kha seh Pathian mithmai zoh in hiti vek i Bible tlawng a kai khal hi amai fimthiamnak le amai ruahnak tla si lo, Pathian in a duhdawt ruangah Pathian in a thinlung sungah hna a ṭuan tiin ka ruat i, cu an inn lam nauhak nawite thawn an hnaṭuan thawn amah kan run rel thluh zo i, ti vek i zuam ṭenṭo te hin a mun ti hi cu a lungawi um tuk. A tlawngkai lai tla kha ca le a neh lo, ca zoh ṭul a ti lak le susi ṭuan lai tla khi lan chirum ah khan va feh phah phah ka ti rori na zuam ve aw. Ti vek i zuamnak thinlung na va nei cu va lungawi um ve. Kan sungah hin ti vek i tlawngkai le ve in um lo nan si ti, hi ti vek i zuamnak na neih thei hi ti thupten ka rak lungawi si ti. Kei cu khati nau le kha sela mi va, aw kam thiam i va ti dah ka si lo tikah ka rak lungawi thup zet i tui a buai lak ding kha si le aw a si ngai nau le ti vek buai le ding tla kan nei si si ai ha. Mang lam a bang ka ti ka rak seih kui in dah lo mi thil a rong thleng tikah ka lungawi zet. Cu Pathian in lam a hruai vivo kei. Pathian in mifim, miṭha, mithiam cia hril lo i amah duhtu le amah rinsantu hi Pathian in a hmang vivo i cu vekin anih khal Pathian in hmang vivo kei. Tu kha thlacam sak ding tampi kan nei. Ulian parah hin maw? Tu tete hin a rawngbawlnak hi tu tla hi crusade kan khua tla hin a thok ṭan ve rero i crusade-nak tla a lo ruah zo men ding nan ka rak lut man lo i maw? Cumi crusade khal kha a nei phapha i cumi hrang khalah thla kan cam vivo kei. Pathian in hmailam khalah, Pathian i ṭha le Pathian i rem a ti ahcun pastor tla hmun khat khat ah tla a ṭuan leh thei, Pathian in a pe leh thei. Tu lawlaw seh cu ti vek ten caan a von hmang i Pathian hnenah thla kan campi vivo kei. Pathian in a hmannak nak ṭha tinak nak i feh thei vivo dingin thla kan campi vivo kei. Cun ka mo par khalah seh ka lungawi zet ka mo tla hi tu lian a support dan zia hi kei kha kiang umtu bik si tikah ka thei cu. Cu zan le hi it lo khop, zan le i hmuh khop lovin si tikah ka mo kha zing ah ra ṭenṭo i khatin cule ca va zoh aw va tlung aw kei ka tuah ding a ti. Khatin ka mo khan ngaihsak zet ten a support zet kan ti kei cu. Cumi si tikah ti vekin, Pathian nih a bomnak zar khal a si i ti vek te a graduate-nak kha a si maw kan lungawi zet. Lian par khalah seh ka mo parah kha seh ka lungawi zet. Cun nau le nan zaten hi ti vek te, hi u le pu le kom nan thiam ruangah ti ka lungawi zet. Nannih kha nan zaten Pathian in lo thluasuah vivo hram seh ti ka run sim duh, ka lungawi. Amen. Lungawi, kan zaten kan sim ciaumi le lungawi thu kan sim ciaumi pawl kan vun zoh tlang thluh tikah cu kan zaten thazaang kan ngah ding ka zum i, a hleice takin ulian tla thazaang ngah ding tiah ka ruat i. Cun lian tlukin saw te, ulian i Pathian i kawhnak vek i le himi lamzin a fehnak ruangah ziang tlukin saw kan lungawipi timi le ziang tlukin saw sungkhat u le nau in kan sawn zia timi tla tuzan ah kan hmu thei cio ding ka zum. Cun kan lungawi lawlaw, kan lo lungawipi lawlaw, a ra dingmi tikcu ah Pathian a lo kawh dan vek i na hman awk vivo ding le na innsang zaten rawngbawltu an si vivo nak ding hrangah siseh, Pathian lo kaihruai vivo hram seh tiah kha kan saduhthahnak kan lo hlan a si. Cun hi tawkah khan thusuhnak tete kan run tuah phah vivo ding i, cun khan mitu ah khan Mabel tla thusuhnak a tuah zo i, ziang lo, keimah in thusuhnak ka duhmi pakhat cu tu innsang thawn kha si ding i, tu upa in tla siseh, ulian tla siseh, an rel zo i, innsang dinhmun pakhat in ti, innsang pa bik dinhmun pakhat in caan tampi ah fale pawl caan pek ṭul, nupi caan pek ṭul maw, kawhhran lamah caan pek ṭul ding, community ah caan pek ṭul ding, cuvek pawl te ziang vekin si, caan tla na manage thei, cazohnak ding um lo karlak rori kha ziangtin si, cazohnak ding ah na tuah kan ti ding maw ti, cuvek tete kha keimah in thusutnak kha cumi thawn pehpar awkin kha ka run sut ding i, cumi U Lian in in san ṭheh in, kanmah lak tete sin cumi khavek tete theih bet duh kan neih kal si le, thusutnak kha kan run tuah thotho pei ti kha ka run sim aw duh si, lungawi. Tu kha i sut zo maw, i sut lai ding so? Ka rel si ding sim. Oh, si, si, oh. Okay, okay. Si, innsang vun ti cun mi tu kha upa ri rel bangin na mo um lo sehla a ngah lo lawlaw. Cumi cu credit hmuahhmuah kha le keimah i ngah ding a um si le khi ka share thlumi si maw? Ka ti duhnak san cu i support dan zia maw? A hmaisabik ah i hruaitu cu Pathian a si. Ti. Sinan hi leilung dan ah cun i na mo ruang rori a si. Thuṭhimnak ah nupa pahnih kan si, nupa cu pumkhat kan si cu maw kha, person dangdang kan si ko nan, nupa kan si tikah two in one ah kan cang cu maw kha. Cuti si tikah in support lo sehla, himi hi kekar theih lo tluk rori a si. Na mo i in bawmnak le tha in pek ruangah. Cun, hiti inn lam i fale pawl manage, family manage phah, business manage phah maw? Caan dai aw maw ti cun a dai aw lo. Asinain cumi karlak i ziang ka ti cu balance thei i ka feh theinak cu ziang dang a si lo. Sacrifice, sacrificial kan ti cu keimah le keimah kha maw? A ziang vek a si khalah kha, a keimah kha a nitnak kha ka khan bik mei, nan thei thiam maw? Ka re, a re, ziang a ti le. Mi tui ka lo sim zo bangin, Pathian hrangah cibai ka buknak dingah ti kha ka feng tuk tikah khan a ṭulmi hmuahhmuah kha ka tuar mei, voi hnih voi khat tla cu maw? Zan ka meng i a thaizing i hna ka ṭuan cang hi a mal lo. Zan meng i ca ka zoh, ka dai aw lo ṭheu. Taksa lamin na har maw ti cun a har, ka har lawlaw, a har, har ka ti nain a mak zetmi pakhat cu ka thinlung sungin kha si tettiat te hman nauhsauh hi a tum in tum lo lawlaw, ka seihkuizin hman a um lo cumi hi. Zan ka meng khalah, "Someday it will be worth it," ka ti maw? Nikhat ni ni ah cun man a nei leh ding ti kha. Khami kha ka hmu, amah Pathian thu hi in mawng ruangah rori si ko kha ti, ziangkim ka manage theinak san khal hi maw? Manage thei tiah na mo i in bawmnak thawn maw? Cun khatlam khatlam ah sung le khat dang tu mah na upar khal siseh. Cun an sung rengreng a hleice in na upar le ma bel hi si mei. Ṭul piang in rung ringring. Zan kan in riah ṭul seh, bel ra riak lawk aw kan ti maw? Zingah na ha le kil an ṭul kha vek thawn, kha vek sung le khat pawl maw? Khati ruangah khan si ko. Cun a nitnak khan kha cu a keimah khalin ka huam lawlaw si mei nitnak khan kha maw? Si rori. Thazaang ngah cio ning ka zum i, dungsip ka tum hrimhrim lo na ti kha. Ziang ka ti ding, keimah tla ka thinlung in tham zet i. Caan tampi ah cu ti, thinlung kan duh tuk ṭheu ko nain, kan i struggle te a vung um si le, ka thei lo si tiin khi kan le shawh lan ta hi caan tampi ve, cumi ka lakar lakah dungsip thei ka si lo timi le sacrifice rori na tuah kha cu, ziang lo, zohṭhim na tlak tuk ti rori kha, keimah hrangah bulpak in thazaang ka ngah zet i. Midang in teh, mi tlawngkai thawn pehpar awkin question sut duh betmi, theih bet duhmi kan neimi um maw? Cun, Pensi run timi kha ka thinlung, keimah tla in, ka thinlung la zet i cun, khami tui topic pakhat thawn pehpar awkin zir duhmi le topic pakhat thawn pehpar awkin thazaang lak tlang duhmi ve tla kan neih tikah khan, U Lian tla kha nai bik ah kan request thei ringring i, training zawng in maw, crusade zawng in maw, mi Zoom webinar zawng in maw, kan tuah thei ringring i, tlawng ṭheh ti hram cu ti, tahṭhimnak ah hi, kei tla tawh example ka run pe ding i, i tawkah thing cehnak ding hrangah hreitlung ka lei i, hreitlung ka lei ve ten ka ret men lo cu maw, ka hmang i hmang vut vo thing khuainak dingah ṭulnak ah ka hmang vut vo i tawkah nuam zetin thing ka tuah ṭheu vekin tuah U Lian tla Pathian in himi tlawngkai sung hmuahhmuah a ser i a tat i, a nuai, a tu dan vekin a ser vivo i cumi karlak ah kanmah a hlawkpitu ding bik i, you know, kanmah pawl in kha rak hlawkpit zia kan thiam pei uh timi kha ka rung sawm bet duh i, bulpak in siseh, a ṭul dan in siseh, tu ti zo vekin topic pakhat thawn pehpar in a hmai i sim duhmi le zirh duhmi in nei tikah khan kanmah lamah tla caan kan pek awk vivo hai ding ti kha kan run sim aw duh. Cun himi komawknak rung cang suak dingin hi a hlan ah tla Pu Mik thaw kan ti ṭheu i, U Lian hi kan bia leh ding, kan bia ding i, bau tla kan siar tlang ding i, bau tla in zirh sehla tin tlan, U Lian tla voikhat tla cu ka biak dah nghe nghe. Khatin tlawng kai lai fang tla si ding i, khami cu kan rak tuah rem cang lo. Pu Mik thawng khin thlakhat voikhat ti vek tete kan man dan i zir in cuvek, kha vek kha kan rak tuah ṭheu mi si. Cun a liam ciami zarh li hrawng ah tla kha Pensi thawng kan biak awk tikah himi thuhla tla kha kan rung kat tikah khan, cucu kan tuah rori ding tiin U Lian kha ka hei bia hngal i amah tlan a man caan remcang bik tuzan ah khan caan in rak pek tikah khan hiti tuzan vek i a rung cang suak theinak kha si i, cun ah khan himi a rung cang suak theinak dingah tiin khi kanmah behind the scene ah hi u le nau tete kan rak ṭaimpi nawk i, u le nau tete thazaang kan rak pe awk i, khat le khat hnen ihsin ziangmi si thu zir theimi kan neihmi, U Lian hnen ihsin cun himi thawn si ding i, Pu Mik hnen ihsin te, Gracie hnen ihsin te, Mabel hnen ihsin te, Pensi hnen ihsin te, Upa hnen ihsin te, ziangmi si ka zir thei ding timi kha hmailam khalah khan kan share awk theimi tete pawl kha khatin share awk in innsang hrangah ṭhathnemnak, bulpak hrangah ṭhathnemnak, community hrangah pum kan pe awknak kan kha in bawm sinsin tu i a cang ding tla kha kan beisei tuk ka ti ke cu ti. Hleice in sungkua karlak ah himi tete kan tuah awknak kan komnak hin nai awknak sin le pehtlaihnak ṭha a sersuak vivonak ding khalah Pathian in zaangfah hram seh ti kha ka thinlung um zet. Cun himi cu fun deuh in kan ti ke, himi question cu kan nauhak lai ka ti ke cu ti, U Lian thawn pehpar awk in ziangmi sawn memory kan neihmi pakhat um. Keimah ka run rel hmaisa bik ding aw, ka run rel hmaisa bik mai ding i, keimah ka run rel hmaisa bik ke khatin nan rak ruat aw ding i, khatin a man man in kan feh sunzom vivo ding i. Hitawk ah keimah i memory ka neihmi pakhat cu, U Lian kha Singapore feh hlan ah khan an tengtere kung par i ṭhawng awknak kha ziang so kha. Ziang kan ti sa hmin kha. Ringbar kan ti maw? Oh, ringbar kan ti maw? Mai mang thei lo. Thirhri thawn cun a kual pahnih kha. Khami hmang kha kan rak ban hrih lo si cu maw? Khami hmang kha kan rak ban hrih lo i. Khami hmang kha U Lian khan khatin cawi khatin in rak vawk tir i. A thla lam hmang kha kan rak ṭih tuk. I sawte kan nauhak lai thawn a rak sang ban cu. Cuvek si, kha tla kha ka vun mang nasa i cun a inn kan va len a si le, U Peter inn kan va len a si le, khan U Lian i khami boxing thawng awknak kha, khami kha, khami thawn lek kha kan cak thei tuk. Khami lek kan cak thei tuk i, ziang lo, ka nu siseh, ka nu le pa an um lo ti vek le khun a thup te kan rak lai, kan bizu pawl kan rak kau, kan rak zoh si. Kan rak hawl i, kan rak lai i, kan rak lek ciamco ti vek si. Cun kan nauhak lai pakhat mi cu um lai mi cu khami, ziang lo, U Lian kha khami exercise vek le tuah thawn cun a depung pakhat ta cu kha kerkak i zuk i ding nawn i, a zuk kha mang lai. Cun hitin a ban kha, hitin a tuai, hitin a ban kha phar i, in rak vawk tir ti vek. Cak maw ti. Te kha cak kan rak ti tuk cun, a netabik ah cun Singapore sin a rung tlun. Singapore sin a rung tlun hnu i a feh sal ding mi ah khan, thil khan cah cece. Mabel ma chan, in kha thil khan cah ce tu kha siseh thil cah cece. Kei khal cah ding ka thei lo. Ziang so ka cah ve ke ka ti. Tutu sin ka thei. Khami CD, DVD player kha. Khami kha ca aw, kei tla ka ca ve, ka ti, amah ten ong aw thei, amah ten play aw thei, amah ten khar aw thei, ti vek, kei bawm ten um, ti vek kha si. Kei tla ca ding ka thei lo, kei tla Ulian, ca ding ka thei lo, ziang lo, tutu ta vek, mah chan te ta vek kha, CD, DVD player kha ka duh ve ka ti. Pu Lian cun, "Aw, aw, ka run lo kuat ning maw, ka run lo sum ning maw," an ti. Tutiang kuat lo, tiang. Tutiang thleng hrih lo maw? Si rori. Sia, khami kha kan dah hah lai, kan ti ke cu, Ulian thawn pehpar aw ke, memory te ka neihmi kha si. Kei pakhat ka neihmi um ka mang lai cu, Ulian thotho Singapore um lai kha si. Ka nu in khan yihmui rak cah hmang e. Khami kha si, yihmui rak kuat i a hmui tuk. Khami kha khawm lawngah kha in rak kapter kha, ti vek kha rak si. In khawm zik tin te kha kan kap i hmui kan rak tik tuk i tu tiang ka nu khi cu yihmui a duh len khi a nan ma pin deuh lo, pin dem lo, reipi daih pawl kha a duh ṭheu i tu tiang yihmui si len khi khami lai caan te khi ka mang lai, memory ṭha zet. In pahnihnak Georgia ka imo lai kha si. Georgia lai ya kan ton awk ta kha si. Aw, khami lai kha cu ya imo san lai ti cu thei vekin, biakot ti vek ta khi pei ciamco lo pawl lai kha si. Aw, mi pahnih kha si bik ko, ka na hak lai vun tiah. Si rori. Khualam ah cun mah pen si cu a te tuk lai khami, ziang si, 98 kan rak tlung i pen si kha a ṭong thei pek te. Hla kha le sak ṭheu i kha. Ṭuan Ling Thang hla i mai thu thu te sawh kha. Kha ka thiam tuk mah pen si kha. Cucu, tutu te na kan leng i, a nu in kha, "Pensi, na u tla hi Singapore feh sal ding," a ti cu maw? "Ṭha ten be awla," a ti. Khami kha mai thu thu te sawh hla kha a sak ciam a, amah a thu thu lo ziang i ti, i sa sak ciam a. I rak buai lo nasa. Buai lo de vak lo si ke. Ke ka man ve mi cu khai Tutu le pawl si, Cherry le pawl, cule Nene le pawl si. Khai Singapore sin rak tlun ṭum si. Pen orh theih pawl te kha kan uar tuk i. Khami tu kan lek aw cel cel, cui sin khai tengtere kung hnuai kan sukawh ngiang hi tla kha. Cule Pu Lian cu nang technology lam thiam le thei dih fam cu kha, paih tla na paih cingcing i. Cumi ṭum i thil din neihmi pawl in hmuh le kan tham, kan zoh paih ti hrawng kha ka mang. Cusin pahnihnak cu Malaysia ka thlen hmaisa bik. Pite in Mimi pai lai si. An rak thleng i Pu Lian in cibai Pite kha cu ka zah deuh lai cumi ah. 20 in pe, Kawlram vek ah ruat cuma paisa kha. Mal ti le tak, mal ei a soi vek cun pek ka ti. Ti vek cu ka ti kha ni ka vun bazar, pasal le Pite thaw ka vun bazar i 20 cu man rak nei tak cu maw? Ka mang ringring kha mi kha ai rak pe tam si, nan si hi ka ti, ka rak thei lo men si ti. Kawlram vek tuat cun 20 zianghman man tlak lo cu maw? Cem thei lo na ti kha man rel awla cu tla. Ziang e. Aw, na 20, ka Pu Lian ni 20 in pek mi a cem in cem thei lo na ti rau kha. I khe te ka lei thei. Culen koma chan le pawl dong zawl le an ra thlen ah. Ani cu fang 2 veve lawng a pe hai. Khami ah cun kan rak farah tuk zo si lawm. A lo tuk cuang si cu. Ti e, ti a. Favorite cuang ke cu. Si, hiti kan ton awk hi a nuam em i Pathian zar i kan dam tlang le crusade le Bible study an ti maw, maw iang an ti saw khang vek kha neih ding si a. Nei tuk lam ning. Ciang ha, thusuhawknak, Bible lam i thusuhawknak maw, mino in an hman ṭheu kha. Khang vek tete pawl kha, khati vek kha neih phah phah ding si, Pathian thu te tla pawl a khawm in thutheihnak tla an si cu lo le, Pathian lam i ke kan kar i kan hman awk lo cun hi kan cau deuh deuh pang ding i maw? Mi te hi ṭha zet thu nan thiam tuk, nau le pawl rin nan um tuk, pakhat le pakhat thu nan run rel i thazaang ka ngah zet e hi, u bik hi kei ka ṭhahnem lo sawn bik a bang nan fel tuk, lungawi um tuk, Pathian in lo kaihruai vivo ve, Pathian lo hmang vivo hram ning a kha. A nuam nasa, rel, Pumik le Gracie. Mitu kha, Pumik kha, Umik kha rel si ka bang. Gracie, Gracie ka run ken ta ke cu. Seikuin, seikuin, riam na seikuin. Kei ka sa lai ah, a um ko nang nan ka nauhak tuk maw, yang so um lo maw, ka thei lo. Ka nauhak lai cu ka hmu lo in ka thei. Ah, hmu lo ding. Ya ti le. Khuso, 2004 ka ra tlun hman ah kha, himi tia te lawng si lai si. Mandalay ah 2003 ah ka suak ke. Oh, 2004 ka ra tlung. Tura kha, a ngaihnak um lo, Gracie cu, Gracie memory cu 2019 mi te thawi ka ra tlung kha si mai. Si. Khai lai lang ka wang. Kan i cu tengtere kung san lai kha rak cing ban hi kan si tia. Sira re rak mak ve tia. Te ei tla kha hai kung ah kha voi khat tla cu ka lo sim ning. Kha veng te ei kha nan thei tia, kickback kha. Mi cu hluah sa hmuk an thun cu ma. Kei cu, khimi cekan le sa to karlak i yang an ti sa ti hang ta lei ṭhenel dik te kha ka va phur i. Khami te ei kha le savun pi, sorry, khi yang so kha. Muka pi a sa ci pawl kha. Muka ngai cu si lo nan motor yang lo pawl rak hman mi, muka in rak hman mi pawl maw? I Mizo India ta kotka pungu nin in run leih mi kha si. Cumi khat in te ei khat in, cumi khat in te ei ka thun i hai kung ah ka ṭin zik. Cumi ah khan na u le in kha ka nu le ka pan hman ṭing khung an leih cu maw kha. Tokham kha mawi te si cu. Cucu te ei ṭinnak ah khai tokham ka hman i rit tuk i an tokham phak na kek. Cucu hai kung ah khan te ei ka rak ṭin cia ma mi hi no par le cayo dak tokham kha ka rak ti siat si, te ei ṭinnak ah ka rak ret i. A rit awm tuk ngai. Cucu ka thlai, ka thlai a keimah ka thong hlei thei lo, kut hmuah pilh thluh. Ṭhenel si, rit tuk si. Cucu tuna nan thei ding, Saya Lalruat Eng, Paul Lalruat Eng nan thei maw? Kan khami Aiwa saya ṭuan ning. Pastor ṭuan. Cucu ana ha lai kha si. Kha kan inn kha hmuan thlang lam in mi an ra lut ṭheu i tengtere kung hnuai an suak ṭheu si koi te ka phiat lan. Tlan tar tawi te ei hmu ve te thong ve kut na tukin hnuai tau ring ring. Ka mang ring ring lai te cun sia pastor rori ṭuan i maw amah tla sia eng si. Tu Pulian tu na zuam tukin thu na ruat tuk lo si cu. Cu lai ro. Si rori tia. Pu Bik kha sim ding a nei tia. A hmat te a si ka si ka. Si, si. A hmat te a hi, ya la, kei cu music lam ta ka si, zan khat cu, Pulian kha, Singapore lam, Singapore sin hung tlung mang e. Tikah a rung leng i, ka pa le kha cu, ka pa kha cu tlung lo. Inn leng ah mi bang le pawl thawn tu i 2001 i, you know, IC Unplugged i yoga hla kha rak tum thiam ca, U Lian le khan thei vek mi por thiam cu ma mi por thiam ca thiam tuk a ka rak neu ngai ke le. Cu a thaizing hung so i ka nung shutter ka piak kan rel zo. Cabu a run keng, cabu te run keng i, ṭingṭang zirnak cabu si, ka mang tuk lai zing ah, zing 8 hrawng ah si. Hmahma ia ia maw? Upat lam thawn cu a caan kha a teacher deuh thlang. Tuisin, siki kan tum si le khan cu, si kan tum si, siki amah kha origin kha siki si le cu, a mainak kha, a base kha, hi na bar linak ah a vung feh ning timi kha, in si tu tiang khuatawk hmun khalah ka hlo lo, khami kha, tu khami kha thei lo sila, tu tiang hi ka buai, khami mai na lut kha. Cu lo ma me. Kha cu na mat ria tuk maw? Cusin, pakhat um lai. Mi tu i kan thil kan ca ti. Ka rak camera kha ka duh si, khami U Lian kha a nun tlun mi kha, tu te in le kha zai o tim chau hi ka rak duh ve no. Ka dih le khan ti fial fial um khan si si. Camera ka cah ding ka ti, U Lian le khan, "Oh, na ngah, na duh mi yang ha," ti camera ti. Ka nu ka vung sim i, ka nu vung sim sa lo. Sa a ṭul lo. Sung lu le ka ngam lo. An in yang khami yang lo, tengtere ku na ka ding. Ka hung sau sa le, sim nawn di sim lo ka ti. U le ma tum mo khami a phe sa zik zong kha si. Cu, ma ya, ma te ya ka nei mi si. Ropi nasa. U Te tla in hung join, kan lungawi, welcome. Tu kha kan na hak lai, U Lian thawn pehpar awkin, yang lo, hei memory kan neihmi tete pawl kha kan rel khawm lai fang si. Caan kan lo pe lo ke, U Lian tlawng a ṭhe thawn pehpar awkin, lungawi thu na sim duhmi, thazaang na pek duhmi, na sim duhmi tete, cumi pakhat le memory na neih, U Lian thawn pehpar awkin memory na neihmi te kha, cumi pahnih kha. Okay. U Lian kha tu vekin ti aw, kannih kan falat lai ti vek kan ti ke cu, kha hmanah khan nu le pa i cawm cawt hmanin hi, ECC ten tlawng kai hmanin Bible tlawng ṭheh hi har ka rak ti si khaw i, tu tla cu na ṭuan phah maw, nu fa thawn rori, hitin um phah in, master tiang rori ṭheh thei dinhmun ding cu suang tak lo, suang tuk, ka lo lungawipi tuk timi kha ka run rel duh i. Cule U Lian thawn pehpar memory cu maw, nan rel zo maw ka thei lo. Ani cu kuat kha zir cu ti aw, kuat kha zir thiam a ter tuk cu maw, amah rel ta ka ti. A thiam a ter tuk cu hi, an in feh khale, kan in run khale, kan har ka timi cu hi tawk pah hin, hi khuat in kha, thil pakhat kha, thil maw, thil pakhat kha na hin in, na ret ter. Cu kha, a ken ri hitin a run, khi a run i biak so hi. A run lam cu maw, in ti nga ding le kan phang, kan kun zik a si le khan in kawk, khatin a um le khan kha kan lo si nga ding ti kan ca ngam lo. Ai, khami kha har ka ti te. Cumi pakhat cu le khan, ka nauhak deuh lai kha, cu maw te kha, kan upa deuh thlang cu maw, cumi ai nauhak deuh lai kha. Cumi lai cu ziangha ti le kha, khi Kawl ṭong kha kan rak thiam thluh lo cu maw, cutikah khan khi, wethu si lo, ziang so cartoon kha, khati vek kha, khi an nak kha, khami siar duh tuk ah kan hung ṭheu i, cule kan thei thiam ngaingai thluh lo, kan nauhak deuh tikah Kawl le kha kan thiam tuk lo tikah khan, cu U Lian kha, U Lian in sim aw kan ti le khan cu, pakhat pahnih hrawng van siar ke, cumi ṭheh le in sim ṭheh le khan cu, ziang so, khami lai kha, pawhfan kan thei cio khi, koti kan timi pawhfan kha aw, pakhat in an ti cu, cu pakhat kan pe, tak fang le, in sim, in sim, pakhat ti le, khati khan a khiang kha so, in ti ṭheu i, U Lian in ti aw ter thei tuk tuk a. Cute pahnih cu hngilh lo lo lo. Si rori tu, note thaw hi cun memory tam bik ding ma zam thawn maw? A cang le video vek la ka zuk ter cia bang ṭheu tu phan pe ti pin. Cule maw, pakhat kan kha sawm. A Falai, dak pawl an cuanak hmun kha kanmah a si cu maw? Ai ha, a lak ko tir the. Kan rak kaisak ringring i U Lian le Pu Mawng hi cu, an Fala thu an cuanak bik cu si ding, paih khale paih lo khale ngai khiau khi ringring to ringring an ṭhe tiang ngai ka si ko. Rori tia rak mak tia hlan lai cu. Tu pawhfan rak dil ve ding nan si nan si. Khai, nauhak thu la tla ka mun rel i ngai tla um zet si ti, lungleng um zet si, nauhak lai tete pawl ka mun rel hai. Cun, sile cu, khimi a tawp lam kan pan mei ke, a neta bik ah U Lian kha caan ka run pe ke, U Lian dinhmun in, tawkah forhfial in duhmi, thazaang in pek duhmi, thu in sim duhmi tete kha, run wrap up na dingah ka ti ke cu, cumi kha U Lian kha caan ka run pe hrih ke. Se. Pakhat in sun lo nan lo hlawm ka duhmi cu, tu tlawng na ṭhen hnu te ziang so na ti in ti nawn lo i maw? Oh, yeah, yeah. Himi ka question ngan mi hi. A tu lai ka lo, lo, cumi cu. Thei nawn lo si. Ziang e? Mi tu li khan mal kha ti vek kha ziang ha, na vision ti vek lo ti vek rau nan na rel. Maw, ka rak thei nga lo, si men thei, ziang si khale. Si, tlawng ka kai kha ka lo share zo bangin ka kainak san cu, i rongbawl i thlarau hlo kai a si le, amah Bawi Jesuh cibai buknak ding sal rori ka ti maw? Cumi lo bak duh ka nei lo. Maw, keimah credit lak hi ka tum lo. Asinain Pathian hnen i ka dilmi lala sawn cu amah rian thei dingin maw, damnak cahnak thawn i in hruai a ti kha ka thlacammi si. Curuah tlawng ka vun kai thawk i si cun a zantin deuh thaw ka thlacammi cu ka ṭheh ve tein ka ṭheh tikah maw? Thuthang ṭha phuan theinak ding sangka in on sak aw ti le cusin Pathian hnaṭuan hi nan theihthiam ding khalah ka duhmi cu mah i phur ruang i Pathian hnaṭuan hi mi tampi in um, Pathian kawhmi si lo. Maw? Calling timi hi a um. Khakha hngilh citcet aw hlah uh maw? Cutikah Pathian i kawhmi hi a um tikah kei le keimah i thinlung ah conviction ka nei, Pathian hnaṭuan duhnak kha ka lo sim zo bangin amah cibai buknak ah siseh, cun Galatia tumpi 1 fate 6, 9 ka siar i Thuthang ṭha ṭuh maw? Mi in an sim ra, khavek a ṭuh simtu cu camsiat in um seh timi kha i mawng tu bik si tikah thla ka cam bikmi cu tlawng ka ṭheh le na hna ṭuannak ding sangka in on aw ka ti. I ka thla ka cam. Cun tlawng ka vun ṭheh ngai tikah kekar ka duh thlang cu maw? Kekar ka duh cu saya ka ṭuan ding tinak si lo maw? Kiangkap i home crusade tete vek kha tuah kha si mei kei cu ka duhmi. Cumi ka vun thok zik tik khalah, Bawipa, na hnaṭuan ding i i ko ngai si le maw? Thlarau hlo pakhat tal keimah thusimnak in piangthar in hmuhter aw ka ti. Cumi in hmuhter lawngah hin i ko a si ti hi ka thei kei, ralṭha in ka feh thei ding ka ti. Cun ka thlacam thuhla ah ta ei yang lo i Bible ka siarmi maw? Pathian hnen i thla ka cam dan kha Pathian ka hliah kan ti men ke maw? Gideon kha nan thei thluh ko ti aw kha. Ziang lo, Judges. De Lai ṭong ziang kan ti si kha, judge pawl kha. Nan thei ko ti, judge. Thuṭhentu pawl, thuṭhentu paruk ah khan Gideon thu kan zoh a si le Israel pawl hruaitu dingah Pathian in Gideon kha ko cu maw? Pathian in Gideon a kawh tikah Gideon in Pathian kawh ti a theihnak a ngam lo. Ti thiam maw? A ṭih hrut cu Gideon kha. Cutikah Pathian a hliahmi cu himi Israel pawl hruaitu ding i i ko a si le a ti. Hruih nan thei maw? Hruih talen kha. Talen laifang ah savun a ret i nangmah in hi na mi Israel pawl hruaitu ding i i ko a si le cu hi hruih par i yang lo savun puan kha maw, savun kha ti cia rawl ah a hruih pawl kha cu, a talen kha cu ti ro aw, a kiang ta leilung cu ti ro aw a ti. Cuvek cia in a zan rung ti i savun kha a ciar thluh. Cun hruih kha ro remrem. A thaizing va tho a hmu. A sa a duh cuang lo. I ko ngaingai a si le savun hi ti ro thluh awla hruih ti ciar aw ti. Maw? Savun hi ti ro awla hruih ti ciar aw ti. A Pathian kha a hliah lala. Cutikah Pathian in Gideon i ti vekin a tuah lala. Hruih pawl kha a ciar thluh i cun savun kha a ro remrem lala. Cucun Pathian i ko ti kha a thei. Kei kha le kha vekin thla ka cam. Bawipa, Gideon in a lo hliah vekin ka lo hliah ve ka ti maw? Gideon in a lo hliah vekin kei kha ka lo hliah ve. Cu lo ahcun na rawngbawl ding ka feh ngam lo. Ka duh dan in ka feh pang ding ka ti. Maw? Nangmah i kawh ngai si lo ahcun ka duh dan in ka feh pang ding. Curuangah na Thuthang ṭha tu ka sim ding i mi pakhat tal rundam an si maw? I hmuhter aw ka ti. Cutikah hinah kan khua ah i John John pu kan timi, amah bel na thei maw? John John nu le pa kha. John John nu i u Hute an ti maw? Zutama mi bawraw si. Nupi nei si, hna khal ṭuan paih lo. Maw? A fimhring le cu ṭha tein ṭuan, zu rit le zu ai khal an nei kha tiah buai ṭheu. Khami khan, khami hnenah a sangka ka king i, ni Thuthang ṭha ka lo sim thei maw ka ti, sim thei in ti, ka va feh zik. Ka va feh zawng cia le an nun rak ko i, a ngah lo e, a sa se lala in ti. Cui hnu zarh hnih hrawh, zarh thum hrawh ah khan in ra sim aw ti amah in ti, ka va sim. Zan li kan sim awk tikah rundamnak thu kan sim i, ka sim bikmi cu, a hnen i ka sim bikmi cu, nan man remcang le Rom a tumpi 5 fate 12 ihsin 21 aw, Rom tumpi 5 12 ihsin 21 kha siar awla khami thu kha rundamnak ah khan ka sim i, Adam ruangah mi hmuahhmuah kan sual, himi hi mi tampi nan let khan lo. Asinain Bible hi Pathian i thawkkhummi a si ti zumtu cun kan zum a ṭul i, Adam ruangah mi hmuahhmuah kan sual, asinain Adam sualnak hmuahhmuah kha Pathian in Jesuh Khrih ah a ṭhum. Kan ai in awsak i Jesuh Khrih i dingfelnak kha in pe a si timi kha zirhnak ngai in ka zirh. Tu ka lo sim ahcun ol tuk in nan theithiam tawk lo tla si men thei maw? Cumi cu Martin Luther in glorious exchange a ti. Maw? Glorious exchange timi cu Adam ih sualnak hmuahhmuah kha kanmai parah khan borh a si cu maw? Minung pakhat sual ruangah leitlun ah sual a lut ih sual ruangah mi hmuahhmuah hnenah thihnak a thleng a ti. Minung pakhat a timi kha Adam a si cu. Asinain Korin tumpi, kuat hnih Korin tumpi 5:21 kan zoh si le, sual nei lo kha sual ah a canter ih kan ai ah a thihter a ti, Jesuh Khrih kha a si. Cun 5:19nak kan zoh a si le, Jesuh Khrih dingfelnak kha in pe a ti. Maw? Adam ih sual hmuahhmuah kha kan ngah, asinain khai sual hmuahhmuah kha ih Jesuh Khrih parah a ṭhum bawi Pathian in. Cuih hnuah Jesuh Khrih dingfelnak lala kha in pek ih mi dingfel ah kan cang ti. Imputed sins le Mirang ṭong in theology ṭham cun imputed sins le imputed righteousness an ti maw? Khami thu ka sim tikah cun a ṭap thluahthlo. A fiang ih rundamnak kha a fiang ih maw? Cutikah rundamnak fiang pawl ih character maw? Rundamnak thuthang ṭha an ngai ih a thei fiang ngaingai pawl ih character umdan ziaza hi, himi hi pakhat a ummi ka lo sim ding ih. Thuthang ṭha mi kan ngai rero nan, kei tla ka piang thar ko, ka pian thar ṭum ah ka thar nan, teti khan ka ngam lo, maw? Ka khan lo. Asinain, mahte teti khan ngamnak nei ngai pawl hi cu an piang thar a si ti hi a zum um. Maw? Cutikah, khai hu te kha motor mawl a ngam lo. Ziangahtile, ka mawng ke accident ka ton ih ka thi pang le hell ka tla ding ti motor mawng ngam lo a si. Cucu tlawngkai ni thum zan ah khami thu glorious exchange timi kha maw? Jesuh Khrih in i dingfelnak Pathian in pek thu ka sim tikah ka thar rori si a ti, tlawngkai ni li ni ihsin motor mawng in mahte hna ṭuan. Thih khal ka ṭih nawn lo a ti, tlawngkai ni li zan ah i teti khal a khan si hnga. Teti khan aw tin, zohman in kan ti lo. Thuzirnak kha kan thok leh sal zik ih, ai, kan thok hlan ah ka ding thei maw? Pathian thu ka theih fiangmi teti ka khan duh a ti. Ṭap cingin teti a khan tikah, Pathian in ui hu te kha a pian thar ngai kha keiman ka zum. Maw? Ka zum lawlaw ziangahtile teti kha ngam lawng men si loin tuini tiang hin a nun a danglam ih zantin Pathian thu ngai duh rori hin a um. Cucu ka run rel duhmi cu Pathian hnen thla ka cam cu pakhat tal rundam an co seh, i ko si ding, i kawhnak ah siseh, tiin Pathian ka hliah maw, i ko si ti ka thei ding, tiin ka hliahmi kha, hu te hi a pian thar ka zum ruangah Pathian in a thuthang ṭha simtu ding ih i kawh, tuini tiangin Kawl Mirang dan ah confidence ka nei maw? Curuangah khami khan thuthang ṭha kha an inn ah zarh khat kan sim, cun zarh khat kan cawl ih, Sui Sui te inn ah ti kan ti Kawl ṭong in maw? Pathian thu ka sim le zarh khat. Cun zarh khat kan cawl le ih kan dung zarh ah kan kawhhran thotho ni ni te kan ti maw? A te te inn ah kha. Ai, Pathian thu kan sim. Cumi khalah teti cu an khan lo. Nan rundam kan, na kan fiang an ti. Asinain an fiang ngai le ngai lo kei in an kai kan fiang an ti ruangah ka sim ruangah an piang thar a si timi kha kei cun ka ṭong ngam lo lawlaw. Maw? A theitu Pathian a si. An thar ngai le an nun a lang leh ding. Sa an thar na duh maw ti cun ka duh lawlaw. Ka tin tu kha zarh thum, inn thum hmun thum ah ti home crusade nak kan nei thei. Cucu himi tlawng ka ṭheh thluh hnu ih Pathian ih kawhnak khal ka hliah kan ti kei cu i ko si ti hi ka zum ih cutikah ralṭha zetin, ralṭha ti cu cawlol zetin tinak si loin maw, Pathian rinsan ngam in i ko si ti thei in khati kekar khal kha thlacamnak thawn ka tum vivo a si. Cucu Pathian in sangka kei hmaizarh, hmaitlawng kan i khat zan ihsin hi, mah belte inn ah maw, i sungkua za, i Pathian thu kan sim aw ding, cumi khal kha kan si sin i, i rundamnak thu khal kha kan zir tum a si. Cucu, hiti, yang lo rongbawl kha thla ka cam mi, Pathian in ko si ding ti ka zum i, ke ka kar vivo tum dan kha si tlawng ka ṭheh hnu, tlawng kai lai ah so cun, a ca zoh hman kha kan zoh thei ṭawkṭawk ceu si tikah, i khati a leng i home crusade vek cu tuah theih a si hrimhrim lo. Maw? Cun mitui ka rel zo bangin, home crusade vek ka tuah theinak ding khalin taksa lam khalin i sawmdawltu maw na mo maw? Inn lamah he le he ti hin a rak ṭang ringring i pahnih lungkim lo cun ziangvek hna khal hi ṭuan a theih lo. Pathian hna hrang khalah seh, Pathian hna pheiphei tla cu kei in ka feh duh ka ti, kei na mo in na ringring i ti pang sehla i thinlung hi ziang kan ti kei cu moral hi a dawng mai maw? Cutikah amah hin tha hi i pe lawng si loin inn lamah mawhphurhnak hmuahhmuah hi a rak la ve ringring i credit a um si le ka ti maw? Kha credit cu Pathian ka pe thluh ko nain rundammi an co i thlarau lam i mi lungawinak an nei i van i laksawng ka hrang i um a si le ka lo share ka ti cia rengreng maw khal maw? Cucu capoh si loin Pathian hnen khalah ka timi si. Cucu tu ministry ka thawk dan si. Cun sung le khat hiti kan tong aw khawm i Bible study vek kan nei ding nan ti khale cu tucun tlawng ka ṭheh zo tikah khan kei khal ka huam lawlaw i maw? Cusin i theology thu maw ti sut duh vek nan nei si khale in kuat cio la ka rak study ding ka leh la ding i ka lo sim ning. Cun pakhat si forhfial duhmi ti cun tu tlawngkai peh bet ding nan si hai i peh le peh lo nan si hai. Bible tlawng kan kai ding nan ti a si ahcun cumi cu kei ka hrang ahcun a ṭha bik i ka hmuhmi si ruangah ka lo aa pe lawlaw nan feh, nan kai ding le. Asinain vision kan ti kei cu ti. Vision nei loin mi an kai aw ti men i kai ding cu si lo. Maw, Pathian hrangah ka hmang ngai ke maw ti tiang khal kha ruah a ṭul. Cusin minung i cawimawinak men maw vek tla cu a ruah i ruah lo ding. Nanmai thinlung ah Bible tlawng vek nan kai ding a si le cu ka hmang ngai kem, ziang ti zawng in ha ka hman ding ti tiang kha ruah thluh ṭul. Culole kan hman ngaingai lo a si le tangka 60,000, 70,000 kan cem maw? Mi i hi ka Bible tlawngkai thu khal kha tangka thu vun rel in tampi kan cem nain Pathian in in pekmi hnaṭuan theinak in pek ruat i sum kan ngai kan kai. Cutikah scholarship ti vek hi fang khat hman hi ka siauh lo, ka duh lo. Pathian in khopkham in pek a ti maw? Cura himi kei siauh ai in mi ṭul ngai an um le mi ṭul ngai an ngah siauh timi thinlung tiang ka nei. Cumi cu ka lam i ka tluang khawnmi si lo, in theithiam ning ka duh maw? Mah cun tangka ka run relnak san cu tangka tampi cem a si tikah nan tum ngaingai maw ti kha si. Cun Bible tlawngkai lo khalah hna pakhat kan ṭuan ding tikah luala men i mi nan ti ti i ṭuan ding cu si lo. Fumfe zetin target kan ti kei cu tio. Tumtahmi fumfe zet nei i tuah ding le kai ding kha si ko. Cumi kha si ka lo forhfial duh cu ti. Bible tlawng nan kai ding a si ahcun the most welcome si maw? Cusin ka lo aa pe bikmi khal cumi a si. Ziangahtile hi kan leilung tlun nunnak cu temporary, thaisun ah ziang kan cang ding hman thei lo minung kan si. Van na thleng ngaingai ke maw? Na thlen tikah Pathian kha kut lawng in ha na kaih ding maw? Mi in an capoh ṭheu i, rak ngai aw la. Mi in an capoh ṭheu i, vanram ka kai tak a tawk an ti, vanram kai a tawk i kumkhua nunnak kan nei lungawi um. I zabengtu lawng ka rak si men ning tiin capoh an ti ṭheu. Ziangahtile mi ṭhenkhat cu Pathian hna an ṭuan ruangah vanram ah laksawng ah kei a ngah lotu pawl khan za kan rak beng men ding an ti. Khami tu i Gracie tla na rel bangin kha graduation ni ah khan i kei kha na u, kei kha hmailam ah buai ka va lak tikah khan in rak lawm zet. Cun nanmah tla kha si ve tla nan rak cak men thei a thuah maw? Kha vek dinhmun i va thlen kha. Ti thiam maw, kha kha illustration ah ka lo sim duhnak si. Vanram kan thlen tik khalah a laksawng ngah rori kha mi an ngah cun ka va ngah lo ha timi hi sir awk a um ding. San hell tlaknak si lo maw? Nan thei thiam maw? Ti duhmi cu, cura Pathian hna nan ṭuan duh le Bible tlawng nan kai duh ding si cun ka lo aa pe lawlaw, ka duh lawlaw, ka lo duhsak lawlaw maw? Cumi te kha ka run lo hlawm duhmi si. Cu lo, sut duh dang le ziang dang nan neih khale in run sut hriau, na mai in sut suh. Lungawi masa. Midang in te question kan neihmi tete um bet si le cu, U Lian ti zo vekin suhnak caan ṭha a si tu fang hi. Kei cu question cu si lo nain, i pakhat te tu Bible tlawngkai thu kha tu U Lian i run pe. Yo, khami ah i sungkua dang tla kha ka sim tam hrih lo. I tu Southern Baptist ah master program ka apply ve i in accept zo. I Christian education major in a si ding i khami kha tu hina tla sungkua le pawl dang run lo theihter phah kha si sela tio. Cumi ah thlacamnak in tla in bawm kei cun tu U Lian i ti zo vekin Bible tlawng kai cu midang kai ti thli vek i va feh awl te, asinain i Pathian kawhnak dong i Pathian hna ṭuan duhtu hrangah cun Pathian thu theih sinsinnak hmun pakhat a si tikah khin khami kanmah sungah tla tu Bible tlawng kai um a chan tla um i kan kaimi cio ah khin Pathian hrangah le Pathian i ramkarh zainak hrang hman tengteng thei dan ning kha khami pi kha si. Tu keimah i Bible tlawng ka, keimah ka vun malte ka vun rel duhmi pakhat cu ka kai tumnak tla ka zoh rero i kanmah kan a hleice in kanmah midang cu tampi ka thei lo nain keimah hri hruai, keimah lala kan nunnak ka zoh i kiang, conference kan feh Mirang tete hnenah khin khi kan va feh tikah yang tlukin Pathian i Christian si aw cio cio ah kan va danglam ve timi khi ka hmuhmi pakhat cu annih khi Pathian thu an rak thei zet ka hmuhsunmi hrekkhat an ti ti. Kum len kan bang aw Pathian thu innsang i ṭhanglian veve tla kan si ding si kho. Asinain yang ah so Pathian thu theihnak ah kan va danglam ve timi khi pakhat kha in rak theihtermi pakhat a um. Cun pahnihnak ah i cumi kanmah hmanh hitin ka si cun, kanmah kan Laimi community tampi kan zoh si len Pathian cu kan zum tuk nain amah Pathian tak ngaingai khi te kan thei fiang ngaingai maw timi khi pahnih in thei, khami pahnih bik in khin, kei cu Pathian thu theih duh bet viknak ah hmailam ah yang tin Pathian in lam in hruai ning cu ka thei lo nain, nunau tla kan si tikah kei cu nunau i pastor timi khi, malte keimah i ka cohlang lomi pakhat ah tla a tel tikah ti. Cun ah pastor ti vek cu ka va ṭuan lo ding nain ka umnak kawhhran khuina va si tla len i Pathian thuzirhnak cu ka tuah theimi si tiin khi ka ruat i Pathian zaangfahnak i hmailam innsang ka din thei si tla len, fa in, Pathian i fa in thluasuah si tla len anmah tal keimah rori Pathian thu sim i Pathian thu zirh khi khami ngah rori kha ka tumtahmi kha si i khami hrang i Bible tlawng kai peh ding kha cu ka si. I cumi kha, tu mi tute ulian i a vun ti thawn peh pah rawk khi ka run peh duhmi kha si tu i ka tumtahmi thawn. Cun ah khami par ah. Ma pen, a lungawi um law law si, tiah. A lungawi um law ke, ka lo lungawipi law law. Cun ah na kai ding i si rori. Cun mi tu pakhat ka run lo, ai rak um tau Joy kha ring deuh. A thil ṭep kha a tuah i on ring tuk i kha, anih thil er rero ṭha ve. Si, Bible tlawng kai. Vision nei ṭul cun mi tu na ṭongmi pakhat ka duh tukmi cu nunau pastor kha. Si rori ka kha. Timothy kuat hnihnak khalah Pathian i khammi rori si. Maw nunau pastor timi hi. Pathian i na vun kai ding i na vun zir suak lai ding i Pathian ṭongkam Bible hi amah Pathian hnen ihsin a ra rori, Pathian i inspiration maw a thawk khummi ti a zumtu ngaingai cun, nunau pastor te kha kha, lekha na theih lo, nunau hneing tinak a si lo maw? Bible i khammi a si. Kha kha mi tampi an thei lo. Taktak ah Bible ta cun hmailam i nunau a sermon zo ding hman hi a duh lomi a si. Kha vek kha si. Khami na hmuh thiam hman kha, ziang ka ti kei, ka lungawi lo lo, an thei thiam maw? Kha vek tete na vun zir ding i Pathian lam lo hruai vivo ding cun i kan Laimi le cui Mirang na va kommi pawl kum hri hruai hrawng le si i Pathian thu thei kan va bang lo ve timi tla kha, i na vun hmuh thiammi kha menmen si lo. Himi si hi i teti khannak kawhhran sung maw a leng vek ahcun ka rel dah lo i kawhhran sung vek khal i ka rel ṭheumi cu kan Laimi kawhhran hi kawhhran ah Pathian thu zik tluak ngaingai i theih fiang lo. A hleice in Mirang pawl in interpretation an ti, Bible le a san lak dan maw, Bible hrilhfiah dan. Zir ngaingai lo cun Kawl ṭong khalah saya ma piah, ni lam ma ciah ti a um. Maw, kan Laimi Pathian cu sim tampi in tlawngkai ṭul lo pi, theology zir ṭul lo an ti, a si lo. San theology zir ruangah thlarau mi sinak a si cuang lo nan theology zir lo le cu ti thlarau mi si har lala, mi zir thiam ha har lala cu ra zir a ṭul i kan Laimi hmun tampi ah zoh awla an tlawngkainak pawl saya tampi khi zoh awla mai kawhhran ah Pathian thu i ṭha te cawm ngaingai thei lo mi khi tampi an um. Nan lekhan thei lo tla si men ding. Asinain mi tumah pen si rel bangin Mirang lak in a va um tikah Pathian thu a iang zat theinak thlau aw timi kha a theih thei kha kha annih khal an kawhhran i an simmi si, kannih kan kawhhran i simmi si, kan bang aw lo cun zaha sim thei, zaha sim thei lo ti kha a theih thei cu ra. Pathian thu ahcun felfai te ngaingai i sim le zirh theitu rori hnen i um thiam kha, cumi kawhhran i um kha a ṭul ti kha, mah pen si run comment pha in ti. Cumi kha ka run ṭheh duh ta male. Lungawi. Se cun pensi tla bo tlawng kai ding ti kan theih tikah kan lo lungawipi tuk tu, na tlawng kai tu tla an lo cohlang zo i na thok sin cem tiang Pathian in himi tikcu caan karlak ah thu tampi in siseh, thazaang in siseh, thlarau lam ah pitlin ṭhanlennak in siseh, midang thazaang petu kaihruaitu ah siseh, Pathian a lo kaihruai ding i a lo lam lo hruai vivo seh, na tlawngkainak ah siseh, lam tluang vivo hram seh timi kha duhsaknak tla ka run lo hlan phah duh a si. Cun mah pen si ka run lo suk i, yang course M.Div maw MA in sawn na kai tum? MA in si ding i, Christian Education concentration ka lak tum. Okay, okay. A ṭha, MA, ṭha. Okay, sile, yang lo. Pakhat te maw, pen tu kha Bible tlawng kai ding a ti maw, ka lo lungawipi tuk. Yang a ti le khon, kei tla kha, kei ka kai lai kha, Bachelor of Theology ka kai ti aw, cule kannih kha khami kan tlawng ah kha i yang so education lam kha i cutukin kha kan zir lo cu, cu hnakin kha hi language lam kha kan zir deuh i maw khatin kan khuai tikah khan ti khanah khan cutikah khan theology ka, khami Bachelor of Theology ka ṭheh in kha Tahan ah ha i mi TTC ah khan i education lam kha ka va kai sal. Cumi yang ah ti le kha i kannih nunau pawl cu pastor kan va ṭuan le Pathian hna a leng kan va ṭuan cimco lo hmun ah kan innsungsang hrangah kha a thupi tuk ka ti i kha. Cumi Bible tlawng a kai khi mi tu ah hin i mi hmai ah hin Pathian hna ṭuan ka um cimco lo nan ziang tikcu caan ah ha tu hi a hlawk tuk ti ka hmuh ti le tu ka fa Vansiangnan hi Bible tlawng le khi Christian tlawng ah kha a vun kai tikah khan cun khi subject pakhat kha Bible an nei cu ti. Cumi kha ka bawm ringring ṭheu tikah khami cia ah khan, ai, Bible tlawng ka rak kai hi tu ah hin a hlawknak hi ka hmu sinsin ka ti. Ka fa hi ti a run kai tikah kha bawm a rak ṭul tuk cu maw hi an nauhak lai tikah bawm lo in ngaingai in le an ti thei lo tikah khan i an hrangah kha hi ka vun bawm cia ihsin, aw, khami tlawng ka rak kai ro hi tu tak fang ah hin si a ṭangkai tuknak ka theih sinsin ka tlawng kai hi, ai, ka va rak lungawi e ka ti i, hi uk hnenah tla tuizan rori ah si aw ka ṭong, khatin ka ṭong cu tikah kha mi hmai kan ti ciamco thei lo hmanah kan ti thei sinsin ah cu lungawi um tuk famte kan ti thei lo hmanah i kan innsungsang ah kha a rak ṭangkai tuk i cunah kha mipa lawng si lo nunau hrang khalah kha Bible tlawng kai kha innsungsang ah a rak ṭul tuk, a rak ṭangkai tuk timi kha aw ka lo lungawipi tuk i cumi ka run rel. Lungawi, sile U Lian hnenah kan ti ke zete, topic ah kir sal sela. Thusuh duh bet kan neimi um maw? Suh duhmi, theih duhmi. Bible thu lo khal, thu dangdang khal. Sile kan khek aw deuh cio si ding ka zum i, bulpak thusuh duhmi tete kan neih tla sile khun, Pathian thu thawn pehpar siseh, U Lian theih bet duhnak zong siseh, kan pehtlaih thei vivo i kan pehtlaih vivo hai pe ti kha kan sawm aw duh. Cun tuzan vek i himi family talk aw teke cu kawmawknak kan neihmi par kan zaten kan hlawk tlang ding ka zum i, cun hi vekin caan in petu U Lian par siseh, tuzan i ra suaktu unau zate par siseh, tampi lungawinak keimah bulpak khan ka nei i, a ra dingmi tikcu caan khalah siseh, khat le khat pehtlaih aw tawn in, khat le khat thazaang pe aw tawn in, zirtlang vivo in, you know, kan pehtlaih aw ṭheu pei timi tla kha neti bek kha ka run sawm aw duh fawn kha a si. Cun, you know, kan lam cun 11 ti thlang i, midang yang caan yang tuk nan man ka thei lo i, khatin himi komawknak cu a lante kan cawl hrih ke, himi thawn si lo mi kan duh le topic dangdang tla kha kan duh le kan to i kan pawlkom vivo thei timi kha ka run sim bet duh si cu. A run tawlreltu khal kha kan lungawi tuk ti kha. Thu thiam nasa. Tu cu ṭong hluar hlo nga zo tia. Oh. Cumi thawn pehpar an ṭong hluar an ti. Kan rualpa pakhat in, pakhat ṭong le ti, mipi lakah ṭong le ti, speaker pa khan, "Aalung be mingla ba," ti, a ṭong le tu pan. "Nan zate mawpui nga run ti," ti. Tu cu mipi caan, kan zate caan. Ya la, midang tu kan tonawk tla kha, ti thu rel tla kha, thawn yang so kan, yang mi so tu lai te kan tuah, cun tu upama realtor ti vek sila yang tin so kan bawm awk thei dan ning ti vek tla kha, in rak share. Tu vek caan te ah. Realtor in tel ve ten 70% kha cu mah boi question vek tluk ah ka ruat thlang te cu. Nan zate nan bang om si, mirang ka pan laka rest in peace ti ṭul nan si maw, ya? A va tu um lo ve tia. Okay, mah Gracie tu, yang chan na tlawng kai dan ni vun share ve hen nang tla theinak ah kan biau dah si lo. Tu, nei, nursing ihsin ka kai thok lai tu. Ka thinlung ten ka tum ta mi cu, tu Pathian zarah nursing ṭheh sala khan kha. Tu khami MCAT phi in, doctor lam kha peh thei sala cu ka, Ziang lam na ti? Cu ka tum ta si lai. Doctor lam kha peh thei sala. Oh, okay, okay. Tu khami nursing ihsin. Khimi kan khua i ma lawm kha nan thei maw? Oh, ani tla kha tu kha, kha vek nursing a ṭheh in kha, medical school a kai ve cu. Cu kha tum sak. Okay, okay. Zuam na sau maw? Zuam na sau. Gracie, kum nit kai so? Tu medical school cu. Medical school kha cu internship pawl thawn cun min cun kum 6 kum 7 cu an ti. Ayo. Se, zuam ding rori, cumi zuam thei dinhmun nan thlen tla cu. Kei tla cu ka tet lai ti nuam phah thawn. Hnaṭuan ding i keimah i ka rak sei ku zin le ka duhmi bik cu ka tet lai ka duhmi cu pilot si. Pilot si tikah kan i khuate lam ah cun taktak ah, yang tin pilot ṭuan dan ding ti hmanh kan thei lo, ka rak duh men, nan thei thiam maw? Tura, vanzam mawn cu pathawi thiam ṭul ding ti kha kanmah te rak ṭuatnak si cu maw? Pathawi ka thiam dan, dan cu mak a hman cu theih cuang lo ka ti, ka ret duh dah san cu. Pai yang lo, yang lo, ya ha, pilot ṭuan kha ka, oh, a luh thei dan ding cu ka thei lo, nan tet lai ka sei ku zin men kha si, ka rak paih dan zia cu kha, hlanlai kan tual kha nan thei tiah kha. Kan tual ah vanzam lem khi ka suai, Lallian Ngur kha nan thei maw? Tete nang cu nan thei ti, no Ngur kha maw kha? Dunglam ah ka phur i vanzam kan to nasa maw le. Cutlun ka rak crazy, ka thinlung i tu tiang a nung lai. Ngah thei ding si bang ta sala minung duhnak cun pilot khi ka rak uar zet a si, ka rak tlin lo kha rak si mai.